Oke Bolo ya, hari ini kita poin cimplek ya. Tadi nggak sempet ngevideo soalnya buru-buru. Tadi masangnya di sini. Ini ya, kita dapat 1 poin cimplek. Ini waktunya sudah siang, waktunya kita pulang ya. Pulang atau lanjut bingung saya ini. Udah siang. Oke Bolo, jos. Hari ini kita poin cimplek lagi.